Prosedur teks itu apa? Prosedur teks itu adalah cara-cara atau langkah-langkah kita untuk mengerjakan sesuatu atau membuat sesuatu. Misalnya kita membuat mie Ya. mie instan, atau memasak air, Ya. atau menggoreng telur dan sebagainya. Prosedur teks ini adalah langkah-langkah kita untuk mempermudah kita untuk membuat sesuatu. Benar kan? Ya, benar. Oke. Sudah clear kan? Clear? Is it clear? The Yes. last topic? Clear, Mom. Oke. Anak-anak mohon diam ya. We won't start until you quiet. Oke. Have you heard a tale or legend? Yes, we have. So, what are the tale or legend you ever heard? So tell me, what are? I am Titin Taningsih. Oh ya, Titin. Silahkan Titin. I ever heard story about the Maling Kundang, Yes. Putri Mandalika, Tangkuban Perahu, Kebo Iwa, Roro Jongrang, Danau Toba, dan masih banyak lagi, Bu. So, pertanyaan Ibu, Putri Mandalika ini cerita berasal dari mana? Daerah mana? Dari Lombok. Oke, benar sekali, tepat Titin. Tepuk tangan buat Titin. Yeay! Oke. Okay, today class we will discuss about the narrative text. So, Ibu akan menjelaskan tentang narrative text secara singkat biar semuanya paham. So, narrative text is a story with complication or problematic events and it tries to find the resolution to solve the problem. Teks naratif adalah cerita dengan komplikasi atau peristiwa bermasalah dan berusaha menemukan resolusi untuk memecahkan masalah. Bagian penting dari teks naratif adalah mode naratif, serangkaian metode yang digunakan untuk mengkomunikasikan narasi melalui proses. Agar lebih jelasnya, Ibu singkat saja ya. Naratif teks itu adalah cerita rakyat atau legenda atau dongeng yang kita kenal dari daerah-daerah tertentu. Pasti kan daerah-daerah contohnya di Indonesia. Iya. Contohnya di Lombok kan di daerah kita. Pasti mempunyai legenda atau cerita rakyat tersendiri. Itu yang dinamakan oleh naratif teks. Oh iya, Bu, paham. Naratif teks ini adalah cerita atau dongeng yang terjadi di masa lampau. Oke? Oke, Bu. Oke, Ibu Guru akan lanjutkan. Purpose of the narrative text. Purpose of the narrative text ini adalah to amuse the readers and to entertain the audience, untuk menghibur penontonnya atau pembacanya. Dimana dongeng atau cerita rakyat kan itu tujuannya untuk menghibur kita. Iya. Kalau kita membacanya pasti kita terhibur kan? Iya, benar. Oke. Kemudian generic structure of narrative text. Yang pertama itu orientation. Orientation ini introducing the participants and informing the time and place. Orientation ini adalah di mana penulis atau ceritanya memperkenalkan apa yang terjadi, misalnya pada malam hari atau tempatnya di laut, di pantai, di hutan dan sebagainya. Terus yang kedua itu complication. Complication ini describing the rising cries which the participant have to do. Yang mana di komplikasinya sudah masuk dalam klimaks, yaitu inti ceritanya. Kemudian resolution itu adalah showing the way of participant to solve the cries better or worse. Resolution ini adalah untuk mendinginkan dari pertikaian yang terjadi di complication tersebut. Oh iya, Bu. Oke, sudah mengerti semua? Mengerti. Atau Bu mau ulang? Ngerti, Bu. Oke.
Kemudian tata bahasanya atau tense yang digunakan ialah past tense. Iya. Kemudian yang terakhir itu karakteristiknya language feature of narrative. In narrative, there are some characteristic are as follows. Itu yang pertama, using the action verb in the past tense. Contohnya, climbed, turned, proud, went, etc. Pokoknya action verb yang di narrative text ini menggunakan kata kerja yang kedua, verb to. Ya. Oke, baik itu regular maupun irregular verb. Kemudian yang kedua, using specific nouns as a personal pronouns, certain animals and objects in the story. Example, the king, the queen, and so on. Yang ketiga, using time conjunction connectives to sequences events. Contohnya itu then, before, after, soon, beside, behind, and etc. Masih banyak lagi kan? Kalian tahu kan yang Ya. mana conjunction connectives? Ya. Yang keempat itu using adverbs and adverbial phrase to indicate the location of the incident or event. Contohnya itu in here, in the mountain, in the jungle, in the village, and then happily ever after, and so on. Masih banyak lagi. And then please open your book page 12. Di sana ada cerita tentang I forget, ibu lupa ceritanya tentang apa ya? Sura and Baya. Ya, Sura and Baya. So, siapa di sini yang mau membacakan ibu tentang cerita naratif teks tentang Sura and Baya? Me, Mom. Oke, silahkan ini, Dance. A long time ago, there were two animals, Sura and Baya. Sura was the name of a shark and Baya was a crocodile. They lived in sea. Once Sura and Baya were looking for some food. Suddenly Baya saw a goat. Yummy, this is my lunch, sighed Baya. No, why, this is my lunch. You are a greedy, said Sura. Then they fought for the goat. After several hours, they were very tired. Feeling tired of fighting, they lived in different places. Sura lived in the water and Baya lived in the land. The border was the beach, so they will never fight again. One day, Sura went to land and looking for some food in the river. He was very hungry and there was not much food in the sea. Baya was very angry when he knew that Sura broke the promise. Oke, so terima kasih ini ya. Ya, Ibu. So, does anyone have something to ask before we move forward? Cerita naratif ini berasal dari Surabaya ya, Bu ya, kalau nggak salah, karena Ya, di sana benar. ada Sura and Baya. Benar sekali, di mana Sura and Baya ini adalah cerita tentang legenda cerita tentang dari Jawa Timur, Ya. Surabaya, tepatnya Yang di di kota Surabaya. Itu adalah ikon dari kota Surabaya, Sura dan Baya. Baya. Yang di mana Sura ini adalah artinya ikan hiu di situ kan? Ya. Di Dan cerita Baya, and Baya ini adalah Krokodil. krokodil. Sudah paham? Paham, Bu? Oke. So, please do exercise 4 from narrative text Sura and Baya. Di sana kan ada soal 5, ya? Ya. Ya, di sana ada soal isi 5. Tolong dijawab ya. Dijawabnya Iya, Bu. tolong dengan berkelompok minimal 2 atau 3 dan seterusnya ya. Iya, Maksimal Bu. 4 orang. Kemudian kerjakannya di buku latihan biar ibu tidak capek untuk
Ada yang nyontek ya, kerja sendiri-sendiri dan sama pasangan kelompoknya. Iya, Bu. So, is everything done? No. 5 minutes. Done? Done. Okay. We'll discuss. The first is soal nomor 1. Number 1 question is, what is the title of a narrative text above? Siapa yang tahu jawabannya? Me, Mom. Ya, silakan Tri. Sura and Baya. Oke, sudah jelas kan? Di sana Sudah. sudah jelas judulnya teks naratif ini Sura and Baya. Soal nomor 2, the second question is, how many characters in the story? Siapa yang tahu artinya soal nomor 2? Berapa karakter yang ada di dalam teks naratif tersebut? Oke, silahkan jawab. There are Berapa? dua karakter, Iya, Sura siapa and saja? Baya. Oke, benar sekali. Third question is, what is bin Baya? A goat. Oke, dari mana tahu God? Siapa yang tahu? Karena ada di line 3. Yes, benar sekali. Di sana dia dikatakan, one Sura and Baya were looking for some food. Suddenly, Baya saw a goat. Sudah jelas kan? Iya, Dia Bu. melihat seekor, Kambing. ya, kambing. Jangan domba ya, Iya. kambing. Soal nomor 4. Why are they fighting? Kenapa mereka itu berkelahi? The fight because of a goat. Karena berkelahi mau makan ini apa ya? Kambing. Kambing. Oh iya, itu di line berapa? Line 5. Yes, that's right. Soal nomor 5. Anyone who violates the agreement between Sura and Baya? Sura. Ya, Sura. Sudah jelaskan di sana ya. Ya. Di line 7 dikatakan ya seperti di sana. Coba bisa bacakan yang mana kalimat. Said Sura then fought for the goat after several hours. Yes, benar sekali. Okay, the last question is, what lesson can we learn the story? Apa pelajaran yang kita dapat dari story Sura dan Baya ini? Don't break a promise that. Ya, sebenar sekali. Kita tidak boleh, kalau kita sudah ada janji terhadap orang, kita harus menepatinya. Benar kan? Benar. Itu adalah contoh dari lesson yang dapat kita ambil dari story tentang Sura Sura dan and Baya. Baya. Oke, Ibu akan lanjut contoh soal yang kedua dari teks naratif ya. Ibu di sini di laptop sudah ada contohnya. Iya, Bu. Ibu akan bahas ya. Ya. Di sini tentang judulnya tentang Kebo Iwa. Kebo Iwa. Itu Kebo Iwa ini berasal dari daerah Bali. Legenda tentang berasal dari daerah Bali. Iya, Bu. Ya. A long time ago, there lived on the island of Bali a giant-like creature named Kebo Iwo. The people of Bali used to say that Kebo Iwo was everything, a destroyer as well as creator. He was satisfied with the meal, but this meant for the Balinese people enough food for 1,000 men. Difficulties arose when for the first time the barns were almost empty and the new harvest was still a long way off. This made Kebo Iwo wild with great anger. In his anger, he destroyed all the houses and even all the temples. It made the Balinese turn to rage, so they came together to plan steps to oppose this powerful giant by using the stupidity he had destroyed. After day, Kebo Iwo, he began to dig a deep hole. One day, he had eaten too much. He fell asleep in the hole. The oldest man in the village gave a sign, and the villagers began to throw the limestone they had collected before into the hole. The limestone made the water inside the hole boiling. Kebo Iwo was buried alive. Then the water in the well rose higher and higher until at last it overflowed and formed
flag batur. The Mount of Earth dug from the well by Kebo Iwo is known a Mount Batur. Ya. Oke, itu adalah cerita tentang Kebo Iwo. Kemudian contoh soalnya adalah, which is the following fact is true about Kebo Iwo? Artinya di sini adalah yang mana statement yang tepat dari Kebo Iwo. Iya. Kita lihat itu option nomor A. Kebo Iwo ate a little amount of meat. Ini kan salah. Kebo Iwo ini makan sangat banyak. Ya. Terus yang yang B, Kebo Iwo is a destroyed that cannot make everything. Itu salah juga. C. Kebo Iwo was angry because his food was stolen by Balinese people. D. Kebo Iwo destroyed all the houses but not the temple. E. Kebo it food was equal for food of 1,000 people. Yang the best answer is number 6 is E. Kebo Iwo it food was equal for food of 1,000 people. We can see in the line of 7. Number 7. Why did Kebo Iwo feel angry to the Balinese people? A. Because Balinese people are his meal. No. B. Because Balinese people took his food so his barns was empty. No. C. Because Balinese people didn't give him food. No. D. Because Balinese people were in hunger. No. E. Because Balinese people tend to rage. So the best answer is C. okay, that's right. Because Balinese people didn't give him food. Food. Kebo Iwo itu sangat marah karena orang-orang masyarakat Bali ini tidak memberikannya makan. Ya. Kemudian number 8. According to the story, if Kebo Iwo is never exit in Bali Island, what do you think will happen? Kenapa setidaknya kan Kebo Iwo ini, apa yang terjadi kalau Kebo Iwo ini tidak pernah meninggalkan kota Bali? Itu ada optionnya A. There will be no Bali Island. B. Bali people will never be angry. C. All Bali people will live in prosperous way. D. We are not able to see the beauty of Lake Batur. E. Mount Batur will not be a scared place now. D. Okay, that's right. We are not be able to see beauty of Lake Batur. Nomor 9. Oke, sudah jelas pelajaran hari ini, anak-anak? Sudah, Ibu. Oke. Sebelum Ibu Guru akhiri, tolong kerjakan di buku paket kalian, kerjakan halaman nomor 50, Yes, Bu. Oke. Di sana soalnya ada 10, tolong dikerjakan ya. Iya, Bu. Dikerjakan di buku PR kalian. Ya. Oke, class, we'll stop in here. We'll continue next week, inshallah. We'll meet again. So, do you have any question before we end the discussion? Me, Mom. Oke, silakan. Give me example past tense. Oke, contoh kalimatnya, maksudnya? Ya. Ya. Past tense itu adalah ada kegiatan yang masa lampau yang sudah kita kerjakan, yang mana rumusnya atau formulanya itu dari subjek plus verb to plus object. Contohnya itu misalnya I want to market yesterday. Yes. I ini sebagai subjek, when ini adalah verb to, yang mana verb one-nya itu kan adalah go. Ya. Kemudian kalau sudah dilakukan menjadi verb to when. Kemudian market di sini adalah objeknya. Kemudian yesterday adalah adverb of time dari past tense. Ya. Nah, gitu. Ada yang kurang jelas? Jelas, Ibu. Okay. So before end, tell me what do you learn today? Procedure text and narrative text. Okay, that's right. So tell me what
do you know about narrative text in general? Singkat-singkat saja. Naratif teks itu contohnya kayak cerita-cerita yang masa lalu itu, Bu ya, kayak cerita legenda-legenda yang ada di Indonesia. Benar sekali. So, akhir kata Ibu ucapin have a nice day and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next week. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye. See you. See you.